Belai keno khawa dukunami kaplaikha 46 Surma ni candidate te 45 Kamalpur ni candidate te aroni lukuro. Belai no wana masincha asuk khatong khajakai aslai tongmani pia paithago sakni borokno sakno dukari masuk ungkha. Pia ba kha thuinani mungsa guri chini bobagra miano saklairika khata thuidinarok chung Tinango tebo thanchakai fight khainai hini.